Iyiook pookin niking'as aapuo enkilipata larikok pookin oogeluno o nominated peeku msimamo nabo eeta enaaji toontokitin e taifa. Emikijo naai mikintoki aapuo nelo likae idie wueji nilo iyie ajo enino eeku kiata msimamo enaa enkaji toontokitin naipirta olosho le Kenya pee kitum siyiook aanoto erubata ang enaa irmaasai tiatua olosho le Kenya. Kitejo ore ena aji nikimbung'ie ele kuak wenkisuma o kanisa amu ng'apeta etipat peetum ailepu dupoto ena aji. Matejo naai, amaa duo orkuak lang meibung'aa kanisa? Ang'ae dorikito le kanisa te Kenya? Eme ole sapit? Neeku meitokini aing'or ele kuak lang enaa enkiushiush teninchop imasaa, enaa enkiseroto teninchop irkarash, meitokini aing'or amu kitejo kimbung'ie ele kuak lang wenkisuma o kanisa ontokitin pookin sidan peetum sinye ena aji ang ailepu. Eme nejia? Kitejo ore iloshon kutitik lena aji lijo Ilchamus, lijo Laikipiak olooimaa ngolikinot tenebo kisuj orkiyioi lenye tenebo kisuj iyieunot enye pee kiretoki pee meitoki ena aji aishiraa toowuejitin neetii. Matejo naai, matejo naai, kitejo sii ore ena toki naji Narok Kajiado Economic Block naa keponu sinche Sambur atua Samburu County peeku etii inewueji ormaasai pookin nibelekenyi enkarna metaa eji Maa Economic Block. Kitejo ore Samburu ormaasai otii ewueji netii nijo ine ena block naa keji Maa Economic Block. Matejo naai, naai. Neaku kinasa ntokitin nena nairoshi etii naatua atua nalotu ajo enaa olairoroni linyi nikiimie sii ajo kila baada olapaitin oong'uan netumo ilarikok lena aji aibirribirr ingolikinot ena aji peeku ore ntokitin ena aji nikinasita enaa enkata pee mitoki ntokitin ang aim alusoo mikiyo eitu kining'okino. Neeku kimooki aata entumo katitin uni tolari enaa ilarikok lena aji pee kiimaki intokitin oongolikinot ena aji. Lemaasai lang matejo naai, naai. Basi ajo taa alo apal tinewueji kake kijo pee kiyiolou ajo mee nkishu duo ake kietuo anya ole Ntutu arashu naipotutuoki irgavanani lang, mee enkop duo ake kietuo airraa pesho, tenitupukoyie itupukoko olosho. Tenikinoto enkiti nikinoto, inoto itii shoo olosho. Kitejo sii duo ore esujata empusel aamai naarikino, pee kijo naai. Kitejo ore esujata empusel netii committees e governors, netii enorbungei, netii ene technical amu kiyiolo aajo ore enkishorunoto empusel neeta ormang'ati, nikijito kinyototo taata pookin aasuj empusel, nikiomon ole Sapir mitobira sinye team e kanisa naomonoki enchukunye empusel. Entejo naai, naai metaa ore enchukunye empusel naa entoki nikitejo mee enolelenku ake, mee enorgavanani ake, enena aji pookin nimbung sii erubata nitijing'a. Ajo taatoi maitoki ajo zaidi tina aji kake teniewuo naaduo enewueji shomo nasai naaimi ena aji nilo aliki iltung'anak ajoki ediaa taa oloirriki ena aji milo ake oltung'ani alo ayaki inkera inonok oldekera aitoki aing'oling'ol ena aji. Emesipa? Ediaa oltung'ani lena aji itoki aing'oling'ol ena aji arashu itumiai ming'oling'ola ena aji. Ematejo naai. Basi Mheshimiwa Naibu wa Rais nikukaribishe.